Schweiger. Impotent Manuel Dondi. Fiat X. Odličen italijanski voznik.